Under the dryer. First in everything you do. Everything that you think you see in me, everything that I've accomplished, everything that you think I have, and I have a few things, everything that I have is by the grace of God. Understand that. It's a gift. 40 years ago, March 27th, 1975, it was 40 years ago, just this past March, I was flunking out of college. I had a 1.7 grade point average. I hope none of you can relate. I had a 1.7 grade point average. I was sitting in my mother's beauty shop. They still call it beauty shops now? What they call it now? Yeah, I was sitting in the beauty parlor. I was sitting in my mother's beauty parlor, and I'm looking in the mirror, and I see behind me this woman under the dryer. And every time I looked up, she was looking at me, just looking me in the eye. And I didn't know who she was, and I said, you know, she said, "Somebody get me a pen, get me a pencil. I have a prophecy." March 27, 1975. She said, "Boy, you are gonna travel the world and speak to millions of people." Now, mind you, I was flunked out of college. I'm thinking about joining the army. I didn't know what I was gonna do, and she's telling me I'm gonna travel the world and speak to millions of people. Well, I have traveled the world, and I have spoke to millions of people. But that's not the most important thing, the success that I had. The most important thing is that what she taught me and what she told me that day has stayed with me since. I've been protected. I've been directed. I've been corrected. I've kept God in my life and has kept me humble. I didn't always stick with him, but he always stuck with me. So stick in everything you do. If you think you want to do what you think I've done, then do what I've done and stick with God. Kila ni sega tiko beka ni rogo, kevaka ni vakarogo tiko mai. O kila ni sa qai rogo tiko beka oya. Kerea na veivosoti ena vuku ni kena sega ni sema rawa tiko na livaliva ena bogi vinaka nikua. Kila ni sa na qai via rogo vinaka beka oya. Vinaka, keirau vakabula tiko yani na nomuni vulagi ena bogi vinaka nikua ena Mualevu Talanoa, ka sa ka levu tiko na vakavinavinaka vei keda kece sara. Vinaka vakalevu, na Merepuka Vuibirata Sauliga kei na Diluvi mai Leppington, nomudrau sema tiko mai ena bogi nikua. Drau veivakananumi tiko mai ena kena sega ni takoso rawa tiko na rorogo ena biau livaliva. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Puka, au kila ni sa qai volai tiko mai qo, vinaka, sa qai rogo. Au kila ni dau sema sara tiko ga ena TV levu na Mualevu Talanoa mai Leppington, ka keirau vakabula tiko yani kina ena bogi vinaka nikua. Keirau nomuni vulagi, dau ni veiqaravi ena kena sagai tiko ga me vakaleleci yani na itukutuku taucoko sara ni vakavinavinaka vei ira kece na mai tausoli ena ika30 ni siga ni vula ko June, ia ena vula sa oti. Ia, meu na suta mada na gusu ni vosavosa vua na gone turaga na peresitedi, na iliuliu ni komiti ni lotu e Suva, kei ira na kena veivanua volekata, me na vakabula tale mada. Au kila ni a sega ni rogoca na vakabula taumada vei keda. Vinaka vakalevu turaga peresitedi. Vinaka. Taumada au via vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua ni solia tiko vei keda na bula vinaka kei na kaukauwa, rawa ni da veisemati kina ena ivatavata ni veiqaravi ena yakavi nikua. Se vei na vanua iko sema tiko mai kina, vei kemudou mai Australia, vei kemudou mai Igiladi, se vei na yasa i Viti o sema tiko mai kina ena yakavi nikua ena ivatavata ni veiqaravi. Au tara gauna vinaka meu kidavaki kemunu, meu vakavinavinaka vei kemunu ena vuku ni sasaga vinaka. Au tara tiko kina gauna vinaka meu vakavinavinaka na veiliga yadua e dodoliga mai ena soli ai, na soli levu, na soli yaga. Au sa vakavinavinaka tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, turaga chairman, se na turaga na iliuliu ni komiti ni soli e Suva. Na nomuni raica toka mada na soli a mai tau ena ika30 ni siga ni vula o June. Au kila ni kemuni sa lako curuma mai na veigauna eso, veitabagauna eso ni nodra dau sokomuni yau na gone tabusaka yani ni vanua vakaturaga o Mualevu. Rawa ni o ni, kena ikaikai beka mo veitudeitaka beka se mo compare-taka na gauna ya, na gauna ni soli ka, kei na gauna caka tiko kina na soli ka o mai sarava. Au raica ni levu era sa veitalanoataka tiko ga qo na soli oya. Na soli ka da mai nanamaki mai kina, e levu tale mada ga vei keda mada ga na tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Da nanuma ga ni da na yacova toka ga na matanifika na 30 se 40. Ia ni mai sogo tiko na soli, e yacova sara tiko ga dua na matanifika rairai vinaka, rairai kaukauwa. Au kaya tiko na bogi ni siga ni soli, bau mulimuli liqi vinaka no. Vinaka vakalevu turaga chairman, rawa ni ko talanoa mada ga vakalekaleka ena vuku ni kaukauwa ni soli ko raica ena bogi ni siga ya kei na yalo ni soli mai vei ira na lewe ni lotu, lewe ni koro, kei na lewe ni vanua kei na yasana ko Lau, kei na ira na veiwekani sema vakadra, sema vakavoleka ena koro vakaturaga ko Mualevu. Vinaka vakalevu sara San. Au noqu kila mada na kumuni sede keta qai valatai. Au se bera vakadua ni donu e dua kumuni silini me vakasara tu au na ilevu. E totolo, rawarawa, qai levu tale ga. Kau via vakavinavinaka kina na ivakarau ni soli keitou mai valata. E via vakaraitaki kina wale ga vei au, vaka kina vei keitou na komiti, na yalo ni sasaga, na kena via, na kena gadrevi me vakatorocaketaki. Se wale ga ni na hall ni lotu, kena vakatorocaketaki na itikotiko ni lotu ena neitou loma ni koro vakaturaga. Au kaya tale, au se qai raica vakadua ena veigauna sa oti, se bera vakadua niu raica e dua kumuni silini me vakasarai au na ilevu. Ia au mai raica na ivakarau ni soli, sa dua ivakarau ni soli talei, baleta ni rawarawa, totolo, qai levu a sede e kumuni kina. Kau sa baci vakavinavinaka tale yani kina vakalevu ena yakavi nikua, me vakatauvatani kina kena veigauna sa oti. Soli ka qai mai valai sa bau vakairogorogo dina. Sa ka ni veitalanoa. Sega wale ga ni ra talanoa kina ira na lewe ni koro, lewe ni lotu, era veitalanoa sara mada ga. O ira era sega ni lewe ni koro mai Mualevu, ka ra tiko ena soli. Sa bau yaco vei ira na ra talanoataki na rogorogo vinaka ni soli ai, a ona ilevu kei na ona totolo, e tara wale ga e dua gauna lekaleka. Vakacaca ena via rua beka ga se tolu a aua, a vala ni soli ai. Ena bogi ni siga ka vala kina ka mai rawati kina e dua isoli vakaitamera. Kau sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Vinaka vakalevu sara sara. Vinaka vei keda sa sarasara tiko mai, na kakaburaki ena bogi nikua ni raica tiko mai ni keirau veisoli tiko ga na veitamani oqo ena dua tu ga na gusu ni vosavosa. Na kakaburaki oqo e sema sara tiko ga ni oqo ena Sese, e Suva, ena koro ni cakacaka vinaka oqo, kau kila ni levu vei keda tu ena veiyasai Suva, kei na kena vei saqata se na veikoro ni cakacaka eso mai Nausori, Mualevu Talanoa e live tiko ena bogi nikua ena Sese. Ka keirau dabe sara toka ga ni qo ena dua ga na teveli, toka mai sa na dua turaga chairman, o toka ena yasana qo, ka keirau wasea tiko ga e dua na gusu ni vosavosa. E vinaka, dola na soli turaga chairman ena ilavo levu e 5,000. Au kila ni sa toka qori na isolisoli levu, qai lai se bera tiko mada ga ni cava na soli, sa lai dola tale tu na iwiliwili levu ya na 8,000. Da raica toka i kea e dua na yalo ni soli ka. Rawa ni dua mada na nomuni talanoa lekaleka ena vuku ni dola ni soli ya, na veika ko nanuma se vei dua na vosa vinaka vei Mister Ioane Ponipate tiko, era na dolava na soli ena siga na 5,000, ia qai tukuna tiko o koya na dola qori e vaka tu ga na vosa na dola. E se bera tiko ni sogo, ni qai lai sogo toka o koya na dola ni soli, sa sogo tu ena 8,000. Qori e dua tiko ga na tamata tabusaka yani. Da raica toka na kaukauwa ni soli ka na bogi ni siga. Ke da raica toka via dua na liga kaukauwa sara ga ni soli na turaga na vunivola tudei vakacegu ni tabacakacaka ni vuli. Turaga chairman, au kila ni na via dua na vosa ni vakavinaka vua na idola ni soli ena bogi ni siga oya. Vinaka vakalevu sara San. Bera tiko a soli au sa tarogi kea. Au kaya ko kila ko e dua e ko cei ena dolava neitou soli. Vaka qai vakalecaleca tu. Ia, ia au vakavinavinaka ni kemunu sa raica e dola ni nona soli. Kai e dua e rawa beka niu kaya ko kea sa mate sara tu ga ki Mualevu. Sa dina. Qai kai ga ni kina soli sa cakacakataki ni kea sara tu ga. Keirau sa veinakitaki na oti mai kaya soli ni se bera tiko se qai tekivu bucini tiko ga mai nakinaki ni solisoli ni soli. Au sa raici kea ga au kila. O keta keta raica ga keta kila. Au kai sa via ena soli. Ena soli e dua isolisoli vinaka. Ia ni ko ni sa raica ni mai dolava tiko a soli ena sa tiko e 8,000 na dola. Ni vosoti au. Nona mai dolava ena ilavo levu ni sa, ko ni sa raica, au sa vakavinavinaka kina. Na soqo taucoko beka ena loma ni neitou koro vakaturaga e Mualevu. Au vakabauta ni ko kei e dua e sa tu vakarau tu me na tokona se soli cava ga se veiqaravi cava ga ena vala ena vuku ni koro o Mualevu, au vakabibi e lotu. E sa tu vakarau ka yalodina kina me veivuke kina. Ko ni sa raica na nona isolisoli levu. Au sa vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kea ena ka e vinaka nikua. Vinaka vakalevu, turaga chairman, rogorogo vinaka tu kea, vakavinavinaka tale tu ga ni vua na turaga na vunivola tudei vakacegu, Mister Ioane Ponipate tiko ena ilavo levu e 8,000. Io, 8,000 ya sa e tekivu kina na soli ena bogi ni siga oya. O kila ni o yau kacivaka tiko na soli, oti ya ni dua na ka au qai raica na gauna ni soli ya, turaga chairman, ni gauna sa tekivu me sa vakacagau kina na waqa ni soli, sa qai vaka me ra kumukumuni vata na veimatavuvale eso se na veilawalawa eso. Au raica tiko ni sa mai kacikacivaki na, ni se bera tiko dua na qai raica yani na veimatalailai eso, ni o ira kece na soli. Au kila ni oti qo sa na qai lako tiko ni ra, da raica sa na vakamacala na gone turaga na talatala vakacegu, nona mai wasea o koya na Nona sasaga tiko mai o koya me vakasokomuna mai na veisoli eso, nodra na gone ni Mualevu, se o ira na dau ni veitokoni ena koro ko Mualevu. Da raica tiko ya ni o Mualevu UK veisoli tiko e 2000. Lako tiko mai o Tute kei Nawagatea, 1000. Talatala Sepeiti, o koya na gona veiyaca kece oqo da na qai raica tiko ena bogi nikua. Oqo na vakavinavinaka levu tiko ni qai mai wili kece tiko, sa dua na lawa levu mai sokomuni. Ka se bera tiko mada ga ni qai mai caka na soli ya, viavia 12,000 na dola ni ilavo sa sokomuni tiko mai ya. Turaga chairman, au sa na biuta toka na yaca e ra. Kevaka ni rawa ni wilika rawa toka, au sa na qai biuta toka yani vei kemuni. Rawa ni qai vakavinavinakataki ira tiko o ira eso na gone ni Mualevu ka ra soli tiko mai ya kei ira na dau ni veitokoni. E vinaka vakalevu turaga chairman. Vinaka vakalevu sara Sana, au kila ni keta sa sarava tiko na screen ira na veiyaca eso kei na ilevu ni soli era solia. Au via vakavinavinaka tiko vei ira ena ka e vinaka nikua. E vakaraitaki na vei au ena vukudratou na, kei na vukudratou na komiti na levu ni na yalo e tu vei kemuni, na veiwekani lewe ni koro mai na veiyasai vuravura se vanua cava tu kina, nomuni guta mo ni veivuke mai ena sasaga ya. Ka ya e sasaga ni weta koro. E cau dua e ona a weta koro, ena rogo kina a weta tau isoqosoqo lotu, lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Au kila ni sa na sarava tiko na screen na veiyaca vakadua ga era soli tiko. Au sa vakavinavinaka tiko vakalevu sara vei ira ena igu ni nodra soli. Au vakabauta sa ni da marau ena isolisoli, baleta na vanua ena laki vakayagataki kina ena yaga vakalevu sara. Ka au vakabauta ni na vakalougatataki kemuni sara vakalevu na Kalou ena nomuni soli ka ko ni solia vata tu vata kei na yalo. Au sa vakavinavinaka tiko vakalevu, Sana, ena yakavi nikua. Ia vinaka vakalevu vei keda kece sara. Au na tokarota tu ga yani se au na vidavida ga ni vakalalai vei keda me rawa ni da, au kila ni daumaka mo na wili toka yani o ira kece na sa soli tiko ena ilavo levu ko kumuni ya na imatai ni ko sokomuni ko 84,000. Mualevu UK, 2000 na dola. Au kila ya ratou Sakiusa, Matawawa, Tute, Agate, 1000. Pastor Sepeti Toko kei ratou na nona matavuvale, 1000. Nalatu family, 1000 na dola. Vinaka vakalevu. Sukabula family, 1000 na dola. Vinaka vakalevu na soli. Momadausiga mai Melbourne, 1000 na dola. Vinaka vakalevu na soli ka. Ene Vubureta, 600 na dola. Qase mai Vanuavatu, Semi Tawai, 200 na dola. Bobaka family, 6200. Tuakami sa tiko ga na kena breakdown. Tuakami kei na nona matavuvale, 1000. Jone Tausere, 1000. Tuasemi Lailai, Puka kei Fane, 1000. Navi Tiko, 1000. Ioane Ponipate Tiko Junior oqo, 1000. Lesi Vanua kei na nona matavuvale, 1000. John Tausere kei na nona matavuvale, 200. Wili, 250. Vinaka vakalevu, Bara Wili. Yatulau, 2000. Momo Matai kei Nei Lice, 300 na dola. Akuila Kaci, 20 na dola. Joeli Sereki and family, 1000 na dola. Tuatu Poumau kei Nau Makilita, 100 na dola. Vuvale nei Naukolo mai Mavana, 500 na dola. O ratou na luvei Tua Finau Nagera, Momo Jone, Momo Sese, Momo Noa kei Momo Viliami Seru, 500 na dola. Vinaka vakalevu na soli. Naulita Nagera kei Josi Tuifagalele mai Wairua, 100 na dola. Vinaka vakalevu na loloma vei rau na noqu nana oqo kei Tata Joji. Newcastle family, 500 na dola. Na Anafatai, 100 na dola. Bua Vuli, 100 na dola. Au kila ni volai tiko vakarua na yaca i Wili Roi. Duru ni lotu mai Vugalei, Jone Rokovesa, e 20 beka na dola. Au kila oqo era lako tiko beka ga yani, veitokoni na matasere, raica ni caka tiko na soli mai neirau dodoliga vakaveiwatini. Na ilavo levu eda mai sokomuna tiko ena ika30 ni June, kevaka sega ni na dodoliga vakalalai vaka oqo, ke a sega ni vakaoya sara na matanifika eda yacova rawa. Io, vinaka vakalevu, ya so na yaca au wilika tiko yani, kau vakavinavinaka tiko yani kina vei keda taucoko sara. Au kila ni toso tiko na soli, kevaka e dua beka e vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni vakabula mai na nomuni live comment, kevaka e dua na nomuni vosa ni vakavinavinaka vei dua beka au sa qai raica tiko ga na yacana, ni lako tiko i ra, drau se bera ni sota, De na rairai vinaka mo na dau mai nomu comment, ena qai biu cake tiko me ra da wilika kece na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vei kedatou na tiko mai valagi, vei keda na tiko ena veikoro ni cakacaka se taudaku ni koro cakacaka. Biuta mai na nomu vakavinavinaka ena nomu live comment ena bogi nikua. Ena rawa ni da na qai mai veiwasei, veirogoci domo tiko yani kina ena vuku ni soqo oqo se na live stream ena bogi nikua, vakatabakidua sara ga ena vakavinavinaka. Ia da sa kila tiko na soli a yaqa mai sogo ena dua na wiliwili ni lavo levu sara ga. Au kila de na qai tou yacova yani ya. Ia ni se bera oya, au nanuma deu na raici tu beka o turaga chairman e so na yaca tiko ya ena via vakavinavinakataka, se ke sega tou sa na toki sara yani ki na wasewase ka tarava. Vei keda na sarasara tiko mai, yalo vinaka. Vakabula mai, vakabula mai ena nomu live comment me rawa ni da veisemati tiko ena bogi vinaka nikua. Ia vinaka ni sa toso tiko na soli, sa tekivu tale ga me sa ratou soroka mai na nodratou soli na Hub mai Australia. Kau kila ni ratou vakarorogo tiko mai na bogi nikua, era na namaki sara tiko mai me ra na raica na kena tau na soli levu mai Australia. Au kila na Hub mai Australia, turaga chairman, sa lako toka ya na kena vidavidai vakalalai. Au kila vei keda sa sara tiko mai ya e Australian dollar tiko. Ni na qai mai sokomuni vata ena yacova na matanifika ko sa ratou biuta toka na 5000. Turaga chairman, au nanuma ni ke daumaka me dua mada na siko ki Australia, dua mada na vosa ni vakavinavinaka vei ira na noda mai Australia. Au kila ni kemuni dau siko vakalevu ena vanua oqo, ni dau lako tu ga ni lai ceguvu tu ga na cagi ki Australia ni gole tale mai. De daumaka me na dua mada nomuni vakavinavinaka turaga chairman, vinaka vakalevu vei ira na soli tiko mai ena vuku ni dodoliga ena ika30 ni siga ni vula sa oti. Vinaka vakalevu sara San. Au sa raica toka na screen na yacamunu taucoko, kemunu sa soli mai kei na nomuni dui soli. Au sa via vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni. A soli niu solia mai ena laurai e Vatukana mai na koro. Ina o na tarai cake tale a hall. Baleta ni na yaco a gauna, kevaka nu na yaco yani ki na koro, kemunu na lai raica a hall sa na tara tu, nu na kaya keimami tale ga, keimami ka cau mai ena kena tarai cake a hall ya. Ia au sa via vakavinavinaka kina. E soli levu. Au sa raica tiko ena screen, au na qai kerei San Lesi ga baleta me sa rui matailalai vei au, au sa coro ni wilika. Au na qai kerei San Lesi ga me na qai wilika tiko yani me rawa ni rogoca ko ira sega ni se rogoca tiko a nomuni solisoli kemudou mai Australia. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudou ena soli levu. Au kila ni ratou sa vinakata sara tu ga mai na koro me tarai cake a nodratou hall. Dou sa raica sa ratou talanoa tiko mai ena mona livaliva, ra gone era se, era Sabbath school tiko beka ena vatuniloa. Ia tou na qai raica yani a tikina ya ke sa vinakata me tarai vakatotolo a hall. Ia au vakavinavinaka tiko kina ena silini levu niu sa dodoliga tiko mai kina. Vakabibi o kemudou mai Australia ni dou lelevu tiko. Au sa na qai kerei San Lesi me na qai wilika yani a nomuni soli yadudua sa tiko mai na screen na yacamuni. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu turaga chairman, vinaka, bula vinaka na utu iko Maafu. Vola tiko mai qo, au sa vakarorogo tu mada ga yani kau sa qoroqoro ga. Au kila ni da sa raica tiko na soli mai Australia ena nodratou dodoligataka, nodratou soli ka mai e 5000 na ilavo ni Viti. Da sa raica toka qori na kena vidavidai vakalalai, Naudiluve, 200 na dola. Vinaka vakalevu Naudiluve na soli ka, Namerapuka, Bubureta Sauliga, 200 na dola. Qo na ilavo ni Australia, da veivosaki tiko kina qo, me vaka da raica toka qori na AUD, Nalevu Mary Hudson, 200 na dola. Anaseini Latu, 150 na dola. Jone Tausere, 150 na dola. Pasepa Tudrau, 500 na dola. Racule Keteca kei Lidia Keteca, 150 na dola, lavo ni Australia. Lili kei Delai, 150 na dola, lavo ni Australia. Vetinia Takayawa Colati, 150 na dola, lavo ni Australia. Ka vaka kina vua na gone turaga chairman, Ratu Inia Matavura Cocona, 500 na dola, lavo ni Australia. Kei Jelaisa Laveti, 150 na dola, lavo ni Australia. Vei keda sa sara tiko mai, o ratou mai Australia, e duatani toka na ivakarau ni nodratou soli. E dau vakau tiko ga vua na gone turaga na dauniyau. Dauniyau sa qai dau biuta vata na veimatanifika eso, Kevaka e yacova na soli, vakau mai, kevaka e sega ni yacova, sa tu na vanua e dau veidreka mai kina o koya na iyau ni soqosoqo mai Australia. Turaga dauniyau levu mai Australia, Racula Ketaca, sa vakavinavinaka tiko yani na bogi nikua na komiti veiqaravi ena kena sokomuni na iyau ni lotu ena nomu yalodina kei na nomu yadrava vinaka tiko na nodratou iyau mai Australia. Ka sa au kila ni ra sa na vakavinavinaka tiko kina o ira kece era dodoliga tiko oqo. Io, dua na ka tale ga au vinakata meu na wasea vei keda, ni levu vei ira koya tiko oqo na yacadra mai Australia, era bau dodoliga tale tu ga mai. Era dodoliga tale ga ki na nodra dui matavuvale eso. E levu vei ira tiko oqo na yacadra da rai tiko oqo, era na soli tiko eke, era soli tale tiko ga ena veivuvale ka ra veivuke tale tu ga kei na veitamata yadudua era dodoliga mai ena nodatou itikotiko oqo e Suva, ka vaka kina mai na koro. Au kila ni sa sema sara tiko mai oqo, vinaka vakalevu ratou mai UK, Sake Waivadra, turaga chairman, vakabula tiko mai o ratou mai UK. Au kila oqo ni mataka lailai tiko beka vei ratou. Vou bula, soli me kua ni sogo, me dola tu ga. Ia ni sa vosa mai a turaga chairman na Power G, eda sa na vakarorogo ga. Oqo era dau kaya na kena dau, oqo na ilavo makawa. Era na malumalumu kece na dola, era na malumalumu kece na kena vo na euro, ia na pound na tiko ga i cake. E vinaka oqo ni sa qai vakacegu na nodratou Prime Minister, o Boris Johnson. Sa na qai dodonu me kaukauwa cake vakalailai na nodratou vakarau ni veivoli. Sa na qai vinaka cake kina na kaukauwa ni nodratou ilavo. Vinaka vakalevu, raica ni sema tiko mai o Doctor Tiko, totoka Ositerelia. Vinaka vakalevu Doctor Tiko, nomu sema tiko mai ena vanua cava ga o sema tiko mai kina oqori, sa vakabula tiko ena Mualevu Talanoa ena bogi vinaka nikua. Ia ena bogi nikua vakatabakidua tiko ki na vakavinavinaka vei ira na duru ni lotu ni Kavitu era tutaka tu mai na lotu me yacova mai na gauna eda ivosaki tiko kina oqo. Vinaka vakalevu turaga chairman, ni sa toso tiko na soli, sa au raica tiko ni sa veitaravi tiko mai na kena lako tiko mai na update ni sogo ni soli. Da kila tiko na soli qai mai sogo tiko ena dua na iyau levu sara. Ia ni se bera ya au raica ni lutu tiko oqo e dua na yaca. Kevaka e dua sa qai lako tiko oqo na itukutuku, vinaka vakalevu ratou na matavuvale mai Natewa. Kila ni ratou na tavalequ oqo, dua na yasana keitou veivugoni tale ga. Au kila ni au raica ni rau taba tiko mai na bogi ni siga o Rajini turaga ni koro kei nona boso o Leba Tuifagalele. Rau a tiko, rau kauta mai na nodratou soli. Vinaka vakalevu, dua na tavalequ. Na dina ga ni da tu ena veivanua da tu kina, eda nanuma tu mai na noda koro ni vanua oqo eda susu mai kina. Vei kemudou na noqu vuvale mai Natewa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na solisoli levu dou mai solia. Vosota ni sega ni tiko beka ena bena i ra, au kila ni sa qai curu tiko kina. Lavo levu e 150 na dola. Kevaka e dua e lutu tiko na yacana, e sega ni tomika cake beka na monalivaliva ena bogi nikua, yalo vinaka, biuta mai nomu live comment, ena rawa ni da na qai vakavinavinaka tiko yani kina. E turaga chairman, vakavei mada na draki ni soli ena bogi ni siga ya? Vei kemuni na tu e taudaku ni vanua dou veiqaravi tu kina mai Domain, mai Imtham Road. Keimami sega ni kila na kena bula se na kena cava soti, ni keimami raica tiko ga ni on tiko na TV, ra tiko na kena marama. O rogoca ga ni kemunu sa kana vinaka, nu qai rogo sere vinaka. Qai mai si kena ilututu yani na isolisoli levu dou solia mai Viti, me mai kuria vata kina na isolisoli kece sara me qai yacova na iwiliwili keda a raica tiko ena bogi ni siga. Vakatalanoa mada vakalekaleka na vuku ni soli kei na veiqaravi mai Imtham Road ena ika30 ni siga ni vula ko June sa oti. Vinaka vakalevu sara, sa na soqo ena bogi ni siga ya, na ika30 ni siga. E dua soqo vinaka. Dina ga ni batabata tu a draki, keimami vosota baleta ni keimami tiko ena dua na veiqaravi yaga, na soli yaga. Qai lako vata tu kei na dua na matasere, na nodratou matasere na Caura Gone Yalewa mai na Healing Stream mai Vugalei. Na sere ni lotu totoka, rogo tu vei keimami ena bogi ni siga. Qai na kakana au sa diva me kemunu tiko kina. Na kakana e keimami veidovi kina ena bogi ni siga ya, sa vagaya. Sa lako a lovo, qai lako a kena veimataqali. Laki yaco ina ti na kena veimataqali. kana, soro, kana, kauta, sa lako tu ga kana. Ia, keimami sa maleka, keimami sa jiva kemunu, me kemunu a tiko kina. Ia, ena qai rairai dua beka a gauna tana qai sota, tana qai kana vata ena dua a gauna, me nona qai marautaki kina a weta soqo, keta soqo vavata tiko. Vakabauta San, Kalou ca ko ra cau tiko ena bogi ni siga. Ia vei ira era tiko kina, au vakabauta ni ra marautaki kina vakalevu, baleta ni era soli, era qai kana. Era kana, era qai kana sara ga vakavinaka. Au vakavinavinaka tale ga, au via tara gauna i San meu vakavinavinaka vei ira vakariri. Veimataqali. Au sa cau wilika rawa veimataqali kakana e tu kina. Ko nuna vakasamataki tiko mai, a kakana ga kemunu via kania sara tu ga, e tu sara tu ga e dela ni tepeli ena bogi ni siga. E, keimami sa kana, keimami mamau, au sa vakavinavinaka. Au vakavinavinaka vei iratou na marama ra vakariri ena kayavi ni bogi ni siga ya. Vinaka vakalevu sara San. Vinaka vakalevu turaga chairman, rogorogo vinaka ya, au mada ga au qai rogoca tu mada ga ni live stream tiko yani, sa vakamacala tiko mai o marama na tinaqu na Bitila, au sa kerea me sa rauta. Baleta ni me vaka e tukuni tiko turaga chairman, na kakana sara da vakasamataka tiko e tu kece kina. Ke o dau kana pake, ena kena veimataqali. O ni valavala ko kila toka qori, baci poki, pitu, taucoko. Qo qai lewa ga. Au rogoca ga ni baca mada ga ni saga ni sipi. E dina ga ni sega ni bula i Viti a sipi. Ia, e tiko tale ga sipi ena bogi ni siga. Vinaka vakalevu turaga chairman, da sarava na totoka ni liga ni Kalou, na veiliutaki kei na nomudou bula na lewe ni komiti, e rawa ni vaka kina oya na irairai ni soli kei na kaci ni nomudou komiti, era yaco yani kina vakalewelevu na lewe ni lotu, lewe ni koro, era veitokoni yani. Au kila ni vakavinavinaka levu vei ira na veivuvale eso ka ra sema mai ena mona livaliva. Au kila ni levu era sega ni tiko rawa, ira vanua cava era tu kina, eso era cakacaka beka, era sema tiko mai ena mona livaliva. So tale ga era se dodoliga tiko mai, dola tiko na veleti ni soli. Vinaka vakalevu nodratou qase mai UK, Sakiusa Tawawa, se Sakiusa Sukanaivalu, AKA Sakiusa Waivadra. Ia, me vaka ni sa kerea tiko mai ratou mai UK me dola tiko mada ga na soli, e dola tiko ga na soli, me sa biuta mada ga ena baqe. Mualevu SDA Community ena Bank of the South Pacific, ena naba ni account e 84964194, rua na ciwa rau toka e loma ya, M-PAiSA, Lavinia Tiko, 9766095, rua tale ga na ciwa rau toka e loma ya. MyCash 7272843. Ya na account e rawa ni vakacuri lavo mai kina, ka sa toka qori ena nomu mata ni mona livaliva, se talevoni veikauyaki, se cava ga o sasara tu kina ena bogi nikua. Ia kevaka o soli mai, me vaka au tukuna tiko, na olo ena tara, ena vinakati me na vakatawani, ka sa rawa duadua ga ya ena loloma ni Kalou ki na nomu bula, ki na noqu bula, me daru dodoliga tiko mai kina, vakayagataki na noda iyau ki na veika, se na veiyau eso me na qaravi kina na tikotiko ni lotu, me noda koro sa mai Mualevu, me vaka ni veika eda cakava oqo e yaga ki na bula oqo ka vakauasivi sara ki na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu turaga chairman. Dua mada ga na nomu italanoa ena gauna sa vakarau sogo tiko kina na soli. Au kila ni ko nanuma se ko a bau nanuma tu se ko, vosoti au, se ko bau tatadrataki kina tu ni na sogo tu a soli ena iwiliwili ni silini ka mai sogota kina a soli a gone turaga iliuliu ni Bill Committee, vukevuke ni mataivalu ni Viti ka iliuliu ni mataivalu lewai Commodore Humphrey Tawake. Vinaka vakalevu sara San. Sa vakaraitaki tiko yani ni sa na vakarau me mai sogo tiko a soli. Au kila ga ni keimami sa vakarorogo taucoko tu. Keimami, o na ikaika beka keimami sa wawa cabolo tu, e. Se na vica a soli eratou na sogota kina ko ratou a veitacini mai vakanawa a soli ena bogi ni siga. Ni qai kacivaki mai na nodratou soli, e kacivaki na iliuliu ni mataivalu lewai a Tavale Biu. Na ilevu ni nodratou soli, keimami sega ni namaki na ilevu ni soli eratou solia, sa rui soli levu. Ia sa sega ni dua e vosa rawa. Keimami sa, ka beka ga keitou rawa ni kaya, keitou sa na vakavinavinaka baleta ni nodratou bula na veitacini, eratou, era susu mai na lotu, era kauwai tiko na ka ra mosita tu lotu. rai vuna beka sa rui levu kina na nodratou soli. Ia au via tara gona meu vakavinavinaka vei iratou. Vei iratou yadudua sara ena vuku ni nodratou soli, soli levu, keimami sega vakadua ni vakabauta, keimami sega ni tadra ni na vaka sara tu ya, e levu ni soli eratou solia. Ia ni rawa vei iratou me ratou solia, au sa gusui keitou tiko kina na komiti meu vakavinavinaka vakalevu sara vei iratou ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu turaga chairman, da yacova mai na gauna sa mai tini kina na soli, me vaka sa cauraka tiko ya na iliuliu ni komiti e Suva, da sa rogoca tiko ga vakarau ena cabolo. Vakarau ena cabolo, da sa rawa ni kila tiko ya ni sega ni wiliwili ni silini lailai o ratou na solia na vuvale mai na vakanawa. Ia ni qai mai sogo na soli, sa toka ya na ilavo e mai sogo kina na soli. Au kila me da na raica lesu mada na kena dola na soli, turaga chairman, e? Dola na soli kei na sogo ni soli. Ni o rau biuti rau vata mada ga na idola ni soli kei na isema ni soli, sa voleka sara tu ga ni yacova ga ni, yacova ga e vica ga na drau na dola me yacova na takete keta ka na nanamaki mai kina. Na 30,000 ya, e? Io, sa rui vinaka na Kalou baleta ni vakarautaka na bula ni tamata eso. Ke o a vakarorogo tiko ena live stream ni kena mai sagai me da kila na inaki ni soli, tukuna tiko na turaga chairman ni ena vinakati tale eso na iyau me na vukea na kena vakaleleci na iyaya, na kena sau ni matai. Ka kece ya a ratou nanamaki tiko kina mo ratou na qai raica mai na ilavo ko eratou takete tiko kina na 30,000. Io, ni gauna sa mai sogo kina na soli, sogo ena ilavo levu e 20,500 na dola. Au kila ni a cavuti tiko na bogi ni siga e 20,000 na dola. Ia ni gauna au mai vakawilika tiko kina na kena matalailai tiko vei au, e 20,500. Au sa mani update taki turaga Commodore kina, me vaka ni, me kakua ni dua na ilavo e lutu tiko, me laurai kece tiko ni na wiliwili ni lavo donu, e, ko via tu, kaya tiko yani ya. Io, qo na sa toka qori e ra na soli. Na kena breakdown ni nodratou soli na vuvale mai na vakanawa, kau nanuma ni na ratou na marautaka me na biu toka me rawa ni da raica na nodratou soli na vuvale vakaturaga mai na vakanawa. Me vaka ni qo na vuvale tale ga mai maroroi tu vakalailai na lotu ena dua na gauna ka ratou duri na lotu kaukauwa na kena itaukei. Sa raica toka qori, vinaka vakalevu, Eparama Vulase, mo Vulase, 2,900. Qori vakacaca sara tiko na matanifika ko ra sa ra lako tiko yani e ra qori. Meu na qai tekivu wilika tale mada yani ni sa curu mai na matanivola oqo vei keda kece sara na sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Mai na isolisoli levu e 20,500, e soli ya, Eparama Bulase kei na nona matavuvale, e voleka toka ni 3,000 na dola, Humphrey and Sereana Tawake vata kei iratou na vuvale mai Imtham Road, 4,000, Kini Viliame Keteca, na taukei na Vakanawa Farm, 1,000 sa tiko qori, Tui Koroicomu, 1,000 na dola. O ratou na Vakanawa Sisters ratou toka ya, na Torika Tawoi, na Levu Mereleba, na Levu Doctor Biu Keteca, 3,000 na dola. Na Vakanawa Children, 1,000 na dola. Au kila ni tiko na kena matailalai oya. Na Merikiso, 300 na dola. Na Bitila, 300. Toa Josese, 200 na dola. Paula Vadiga, 100 na dola. Ateca Savou, 100 na dola. Varasava mai Keteca, 300 na dola. Qasenivuli tavale Ini Sepena, 500 na dola. Australia, o ratou qai mai ologa vata kece mai vei Momo Sailosi kei na matavuvale, Nei Palu, Momo Mala kei Litia Tawake mai Griffith, Lily and Delai mai Brisbane, Nanji Manumanu kei Tale Wilisoni Turankula, Momo Simeli kei Nei Kiti Tawake mai Blacktown. Na Mere Meleba Fula tale ga sa tiko kina mai kea, Egi vata kei Niki, Jason Korovou, Savenaca Mataika and family mai Schofields, Sala and Vakacegu Lewe ni Qila, Bale Keteca, Malakai Tawake Junior mai Griffith, kei na Pasepa mai Melbourne, ratou sokomuna rawa mai 5,800 na dola, ka mai yaco tu kina na isolisoli levu, ka mai soli e 20,000 na dola. 20,500 na dola. Turaga Chairman, au kila ni sa na rawa tu ga ni da na vakasavuya na noda vakavinavinaka vei ira kece era mai dodoliga. Da na tekivu tale mada ga mai vei ira kece era sa dodoliga oti mai. Ko sa tiko mai cake. Dola ni Soli, Mualevu UK, 2000 na dola. Vinaka vakalevu na Soli. Tute kei Agate, 1000 na dola. Pasa Sepeti kei na nona matavuvale, 1000 na dola. Vinaka vakalevu na Soli. Na Latu family, 1000 na dola. Sukabula family, 1000 na dola. Dausiga mai Melbourne, 1000 na dola. Ene Vuibureta, 600 na dola. Vinaka vakalevu. Ko na turaga ko e tautaka na box cut e Viti kei vuravura, Semiti Tawai, 200 na dola. Bobaka family, 6200, kei kena iwasewase sa toka qori, o ratou mai Vugalei, Kaminieli Tausere kei na nona matavuvale, 1000, Jone Tausere, 1000, Tua Semi Puka, kei Fane tale mai Toga, 1000 na dola. Navi Tiko, 1000 na dola. Ioane Ponipate Tiko, 1000, Lesi Vanua Vou, 1000. John Tausere kei na matavuvale, 200 na dola. Wili, Bara Wili, vinaka vakalevu mai UK, 250 na dola. Yatu Lau, 2000 na dola. Matai Kilicia Gera, 300 na dola. Akuila Kaci, 20 na dola. Joeli Sereki and family, 1000 na dola. Tupou Mau and Makilita, $100. Nau Kolo Yabeni and family, 500 na dola. O ratou na luvei Tuafi Nau Gera, au sa cavuta oti tiko yani ya. Turaga Momo, Jone, Mosese, Noa kei Viliame, 500 na dola. Momo Noa, tukuna tiko o koya se bera ni sogo dua na soli, o koya na qai soli tale mai me vakuria koya na 500 oya. O Rita Nagera and Joji Tuifagalele, 100 na dola. Newcastle Fijian family, 500 na dola. Ana Fatai, 100 na dola. Bua Vuli, 100 na dola. Willy Roy, 250 na dola. Vosoti au, volai tiko vakarua ya. Jone Rokavesa, 10 na dola. Matavuvale mai Natewa, 150 na dola. E yali tiko i ke, au sa qai nanuma tiko qo na vuvale mai Namoce tu, o Rota oti qo, me na qai curumaki ena bena ko e cici toka era. Turaga Chairman, se bera ga e dua na veitalatala, e dua beka na nomu vosa ni tatau, veitataunaki vei ira na gone ni Mualevu era sarasara tiko mai, se cava beka na tuvatuva e sa tu ena veigauna mai muri. Me vaka ni rogoca tiko ni nona sasaga tiko me na yabaki mai qo, me na so tale na veitavi se na veiqaravi tale eso na vinakati ena loma ni bai ni lotu mai na nodatou korosau, ka dou sa rai tuvatuva ka tiko kina. Rawa ni wasea mada ga vakacaca, vakalekaleka vei ira na vakarorogo tiko mai, se vakaevei beka na kena italanoa, me ra vakavakarau tu yani kina, me vaka ni na balavu ga ni gauna da solia, na rawa ni ra na vakavakarau tu kina ira mai kina o ira na lewe ni korosau vinaka mai Mualevu, vakabibi ena sasaga ni lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Vinaka vakalevu sara. Au via tara mada ga gauna ia meu vakavinavinaka vei Saki mai UK, kaya tiko mai ko ke me dola tu ga soli. Vinaka vakalevu sara Saki, au kila ni ko yalo levu ko via soli tiko. Ia se dola tiko a soli, ena qai sogo tiko na ika31 ni siga. Vaka iko via soli, biuta tiko mai soli, sa rogorogo vinaka dina ni rawa ni ko via soli tiko mai. Ena vuku, au via wasea tale ga yani vei kemunu, wetanu sema tiko mai na yakavi nikua. Ni a ituvatuva keitou sa veitalanoa tiko kina na komiti, e sega wale ga ni kena mai tara hall. A sede keitou kumuna tiko, keitou nanuma tiko, ka keitou na qai vakadeitaka kina tale yani vei kemunu. Ni sede keitou kumuna tiko, ena me na lai vakatorocaketaki kina itikotiko ni lotu mai na koro. Sa na tekivu tara ia a hall, me na qai laurai tiko yani me qaravi vakavinaka tiko a itikotiko ni lotu, na vale ni lotu vaka kina na vale ni talatala. Ia kevaka ena sega mo ni veitokoni, baleta kemuni cakacaka silini mai na koro e sega soti sara ni kaukauwa kina, e sega ni taucoko sara kina a yasa silini, e lailai kina silini. Ia, au sa vakavinavinaka tiko yani vei kemunu na tu ena vanua ni cakacaka. Mo ni sa bolebole tiko mai, mo ni soli. Au kaya tiko, au a sa kaya oti beka, e rairai dua gauna nu na yaco yani ki na koro, nu na lai raica na kena vakatorocake tu a itikotiko ni lotu. A vanua kemuni ka soli mai kina, a vanua ka mai vakayagataki kina a munu soli. Au via vakadeitaka kina na yakavi nikua, a munu soli e lai vakayagataki ena cakacaka ni Kalou mai na koro. Kau sa kaya tale ga, au kaya tiko ena yakavi nikua, ena qai vakadeitaki tiko yani vei kemunu, sa tuvatuva tiko a komiti me a soli ai me sa na vala tiko ena veiyabaki ina gauna vata ga ai. Ka 30 ni Jiune, me sa na vala tiko na weta soli, me rawa ni vakatawani tiko na weta tobu, me lai qaravi kina itikotiko ni lotu mai na koro. Kau vakabauta ni nona marau kina, kau vakabauta ni na dua vata kei na komiti ena nodratou navunavuci tiko. Au kaya na yakavi nikua ena qai vakadeitaki yani vei kemunu o na itukutuku ni sa dei. Au kila ni kaya kemuni na via rogoca tiko, keitou sa nanuma na komiti me annual event, e? Me na vakayacori tiko ina veiyabaki. Kena ibalebale sa rawa ni keta navunavuci tiko yani, vakavakarau tiko yani. Kumuna tiko mo soli me rawa ni ta na qai sota tale na yabaki tu mai, me ta na qai soli tale kina. Au vakabauta ni dua cakacaka vinaka keta sa veitauriligataki kina tiko na cakacaka ni Kalou. Kau vakabauta ni vei keta yadudua a soli, vakabauta ni na vakalougatataki keta tiko Kalou. Vei kemunu tu ena vanua ni cakacaka, me vetawa vakalevu tiko a taga ena silini, me silini ni veivuke. Nomuni tiko kina vakarorogo ena yakavi nikua mai vakaraitaki tiko ga vakalekaleka, vakacaca, me tuvatuva eratou sa veitalanoa tiko na komiti. Ena qai vakadeitaki yani sa vakasaka kina o na levu. Vinaka vakalevu turaga chairman, au raica ni sema tiko mai na koro sa lako i loma. Qo beka o Biu, e? Vinaka vakalevu Biu, au raica ni vola toka mai, yes, na vakanawa. Vinaka vakalevu na yalo ni soli ka. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara ni dodoliga tiko mai kina na kena sagai me vakatorocaketaki na itikotiko ni lotu ena koro. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Biu, sa loma tiko yani na Mualevu Talanoa vei kemuni totoka sara sema tiko mai na koro ena bogi vinaka nikua. Au kila ni au keirau dabe tiko ga qo, e dabe tiko qo na turaga chairman ka soli tale tiko ga na bogi ni siga ya, au mani raica tiko qo ni lutu tiko na wiliwili ni soli oya. Au nanuma me na biu cake mada ga me rawa ni raica ni ratou a soli tale tiko ga na vuvale mai Namoce tu. Vosoti au meu na biuta mada ga yani na kena matanifika. Lavo levu tale ga ratou mai Sokomuna. Au kila ni dau vinaka na nona veiliutaki vinaka na gone turaga na chairman, ratou solia rawa kina, au kila ni rau tiko na gone i Serene, rau vuki sara kina vakalevu, Namoce tu solia na bogi ni siga, e 2300 na dola. E donu beka turaga chairman? Se lutu tale tiko e vica udolu? Vinaka vakalevu turaga chairman, 2300, na nodratou soli mai Namoce tu. Vinaka vakalevu na kena maroroi tiko na lotu ena veitikotiko. Tabu saka yani ena nodratou loma ni koro. Au kila ni na qai toso tiko na gauna, au raica toka na yalo ni soli ka. Au kila sa na viavia daumaka mai na dua na gauna se na yabaki beka mai qo, kevaka sa nodratou nanuma na komiti meda na soli vakayavu ni vale, se meda soli vakaduri ni lotu, se cava beka na kena ivalavala ratou na qai veivosaki kina, me vaka ni ratou na tiko na turaga chairman, dua na ka na totoka na nona veiqaravi. Totoka na nodratou veiqaravi na nona komiti, na mai raica tiko na bogi nikua kei na veibogi sa oti yani, vula sa oti. Sa ka ni veitalanoataki tiko. Vinaka ni sa qai verify tiko mai ya, Doctor Tiko, totoka na nomuni matanifika. 2300 na dola, qai muri tu mai na dollar sign. Sa dina. Veivukiyaki toka mai na matanifika nei Doctor Tiko, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko mai vei kemudou na kena komiti ena bogi vinaka nikua. Au kila ni dua na iyaloyalo eda sarava tiko ena vica na, ena gauna a lako tiko kina ka kaburaki. E daumaka meda cegu mada ni kina se bera da mai vakaveivakamocetaki ena bogi nikua ena kena qaravi tiko na vakavinavinaka ni soli ena kena sagai me tarai cake na olo ni koro ni lotu ni Kavitu mai na koro. Vinaka vakalevu, me vaka au tukuna tiko ena kaburaki ena gauna ni soli, Mualevu Seventh Day Adventist Church, se na koro ko Mualevu. E vakavinavinaka o na kena itukutuku ni beka, we salute our heroes of the faith. I first met you as singing when I was just 16. You took the time to share with me the reason why you sing. You said the road's not always easy, but God is ever true. You said just share the good things that He has done for you. You became my hero of the faith, soldier of the cross, singing old story. Jesus saves the lost. And now it's time to lay your armor down and pass the torch. But you're a hero of the faith, soldier of the cross. I just got the news this morning that you had slipped away. It seemed my heart was broken. It couldn't end this way. But then I saw with spirit eyes the entrance you must have made, running to the arms of Jesus, finally home to stay. With other heroes of the faith, soldiers of the cross, singing out the grand old story. Jesus saves the lost. And even though you've laid your armor down and passed the torch, you are heroes of the faith, soldiers of the. Now it's time to lay your armor down and pass the torch. But you're a hero of my faith, a strong soldier of the cross. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Ia vinaka vakalevu vei keda na sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua. Au kila ni tarai tiko na noda bula, eda uqeti tiko ena nodra bula o ira na, era sa cola na icolacola ena vuku ni kena qaravi, tauyavutaki na lotu ena nodatou korosavu mai Mualevu. Ka da sa mai donu tu qo na kena gauna o keda, au kila ni levu vei keda na veivuvale eso e dodoliga tiko ena soli oqo. Da soli kina na isolisoli levu e 52,000 na dola, ka se wili tiko ga. Da vakavinavinakataka tiko na veisusu kei na liga cecere ni veiqaravi. Nodra na tamada, na tinada, noda nei, noda momo, noda tua, noda nau, ka ra veiqaravi mai ena gauna eda bula tiko mai kina. E vinaka, Keirau sa na vakamoce tiko yani eke, vinaka vakalevu turaga chairman, na nomu sema tiko mai na bogi nikua, sa ka levu na vakavinavinaka mai na tabana ni veiqaravi ena Mualevu Talanoa ena bogi nikua vakatabakidua, ena vakavinavinakataki tiko ni soli ka vei ira kece era dodoliga ena bogi vinaka nikua. Kevaka e dua e vatalutu se yali tiko beka, sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni. Sa na qai sagai tiko me na qai lako tiko ga yani na veivakadeitaki vei keda kece sara ena vuku ni noda dodoliga mai ena ilavo levu eda mai solia, 52,000 na dola. Io, me vaka ga na kena ivakarau vei keda kece sara na veiyasai Viti, veiyasai vuravura eda vakarorogo tiko mai, sa vakavinavinaka tiko yani na Mualevu Talanoa ena kena media team, ira na dau ni veiqaravi, o ratou na tiko mai na koro, o ratou na tiko yani Suva, ena vuku ni kena sagai me semati vata tiko na biau livaliva eso ni veiqaravi. Vinaka vakalevu vei keda kece sara. Vinaka vakalevu vei ira na veivuvale eso era dau tu vakarau tu me ra vakayagataka nodra iyau ena kena sagai me vakacokotaki tiko na bula vakalotu mai na koro, bula vakavanua, kei na nodra qaravi o ira na vakailesilesi vakamatanitu. Sa koya tiko mai vei keirau na nomuni vulagi ena bogi nikua, me vaka ga na kena ivakarau ena gauna ka tarava, meda na qai veirogoci domo tale kina. Ni tei moce. Koto mada.